Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai, patut do hanami hona uhum-Mu. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Tuhan, holong ma uhur-Mu bannami pardosa on. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami, pajongjongkon hasintongon pakon habonaron-Mu. Janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Bueinan do ipake hanami panorang mamingkirhon dirinami sandiri, marimbang mamingkirhon hinarosuhkon ni uhur-Mu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon bobir. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Tuhan, holong ma uhur-Mu bannami pardosa on. Sonari iboan hanami do haganup dosanami hu lobei-Mu, irik mangakuhon. Na sirsir do hanami pabayuon-Mu, ase boi hanami mandalankon hata-Mu. Janah bere Ham ma Tonduy-Mu, laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Tuhan, holong ma uhur-Mu bannami pardosa on. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi, na unjah binerehonNi banta ibagas hapentaran ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Sai sonang do pangahapkon, anggo hujolom hata ni in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 341, bait na parlobei das bani paopatkon. Bait na parlobei haganupan hita, na paduahon daboru, patoluhon dalahi, paopatkon ganupan hita. Arina ma dear tumang, laho marayakkon Tuhan i, hubaritahon Ham tugang, Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Johannes 10 ayat 1 das hubani ayat 10. Parmahan na madear. Na sintong tumang do na on bani nasiam. Barang ise na so masuk hun labah laho hu harang ni biri-biri, tapi manangkih humbani dalan na legan, panangko do ai anjaha panrampok. Tapi na masuk hun labah, ai do siparmahan bani biri-biri ai. Ungkapon ni sijaga labah ai ma bani, anjaha itangihon biri-biri ai do sorani. Idilo do sidea bani goranni bei, anjaha iboan hu darat. Dob ipadarat haganup na adong bani ai, sai i lobei do ia mardalan, anjaha iirikkon biri-biri ai do ia, ai itandai sidea do sorani. Halak na legan nani, seng ra sidea mangihutkon ai, tapi maporus do sidea humbani ai, ai seng itanda sidea sorani na legan ai. Limbaga on ihatahon Jesus bani sidea, tapi seng iarusi sidea na hinatahonni ai bani sidea. Jadi nini Jesus ma use bani sidea: Na sintong tumang do na huhatahon on bani nasiam, Ahu do labah laho hubani biri-biri in. Haganup na manlobei Ahu, panangko do in anjaha panrampok, tapi seng itangihon biri-biri in sidea. Ahu do labah in, barang ise na masuk hun Bangku, maluah do, kaluar masuk ma ia, anjaha dapotan sampalan. Roh pe panangko, pitah na laho manangko, na manayati, ampa na mangagou do hansa. Roh do Ahu, ase dong hagoluhan bani sidea, anjaha marlobih-lobih. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Baen suruhanmu ma ahu, ai seng soya hatamu. Janah Ham homa manogu ganup jolma roh hu Bamu. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 118, bait na parlobei, paduahon pakon patoluhon. Bani bait na patoluhon holi jongjong ma kuria. Tuhan Jesus siparmahan, ganup Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na taridah ampa na so taridah. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na itinubuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on, Naibata humbani Naibata, na lihar humbani Naibata, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonSi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahonta do Ia susur hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanga lape haleaban, anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon mangkopkop hita bani panorang si Pontius Pilatus, manaron na parngit janah itanum. Anjaha mulak bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Bapa in. Janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei, seng dong ujung ni harajaonNi. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in. Parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bani hasasapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoan ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Sai dingat hita on tongon, mambahen sangap tongtong barita ni Tuhan in. Mandoding hita humbani Haleluya 219, bait na parlobei, paduahon, pakon patoluhon das bani paopatkon. Bani bait paopatkon jongjong ma kuria. Marmegah-megah hita on mamuji Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, na itandai janah na isombah hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Domma roh hanami nuan hu lobei-lobeimu Bapa, in ma na laho padaskon hata tarima kasih pakon puji-pujian nami hu Bamu, halani panramotionmu hubani goluh nami, humbani minggu na lewat das hubani panorang on. Holong ateimu Bapa, patalup Ham ma tonggo pakon puji-pujian nami on hu Bamu, janah sorapkon Ham ma Tonduymu na pansing in hu bennami marsada-sada, ase bani ari-ari na laho roh on, roh dear ni pamujion nami hu Bamu, janah malas uhurmu manjalohon hanami. Bapa, marpasu-pasu ma Ham bennami haganupan na martumpu ijon on sonari. Pasu-pasu Ham kesehatan nami, pasu-pasu Ham horja nami, janah pasu-pasu Ham ma homa keluarga pakon na marpardomuan hubani kebutuhan nami siganup ari, ase boi idalani hanami goluh nami bani siganup ari rombang hubani harosuh ni uhurmu. Sonai homa age program-program jemaat nami na sihol sibahenon i jemaatmu GKPS Cililitan on Bapa, hanami mangarap hu Bamu sagala rencana-rencana na dear na dob itontuhon hanami, baik melalui seksi-seksi, humbani seksi sekolah minggu, na maposo, seksi inang, sonai age seksi bapa. Bahen Ham ma haganupan in dear mardalan, janah bahen hamuliaon pakon hasangapon ni goranmu ma ibahen hanami in. Ramoti Ham homa Bapa haganupan pimpinan ni gereja-gereja na adong i negara nami on, khususni ma ai gereja GKPS nami on, mulai humbani pimpinan pusat, Ephorus, Sekjim, pengurus resort, PHMJ, Syamas, Sintua pakon na legan. Ase tongtong ma hanami marsandi ni uhur laho pasangaphon Ham, janah tongtong ma hanami sebagai biri-birimu na penurut hu Bamu, sonai homa age parmahan, tapi parmahan na marhabiaran hu Bamu, janah na maronjolan hubani harosuh ni uhurmu. Sonai homa Bapa, age pimpinan-pimpinan na adong i negara nami on, hanami mangelek manombah hu Bamu, sai jamah Ham ma sidea haganupan, mulai humbani tingkat tertinggi das hubani tingkat terendahni, presiden, gubernur, sampai tingkat RT RW ni. Jamah Ham ma sidea haganupan, ase tongtong sidea marpambahenan, atap pe merencanahon na terbaik bani negara nami on. Ase hanami haganupan na porsaya hu Bamu, janah na marhaporusan hu Bamu, boi tongtong marsada ni uhur hanami i negara nami on, janah boi hanami marparlahou marhorja romban untuk hamuliaon ni goranmu. Holong ma uhurmu Bapa, tangihon Ham ma tonggo pangindoan nami on, ase tambah marsangap marmulia ma Ham. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goranmu, marhitei na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hatamu ibagas goluh. Sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Tonduymu na pansing ma na marianan bennami, ase ipargogoi hanami laho pataridahkon tando-tando ni harajaonmu, pakon pasautkon harosuh ni uhurmu i tanoh on, marhitei pambaloson na Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari ma hanami, ase lambin mangida, mananda janah mambotoh, na pitah Ham do mangoloi hagoluhan nami. Ase ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakmu, na dob bineremu pakon na sihol beremu ope bennami. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasoman nami, songon pangkaholongonmu bennami, ase na madear ibahen hanami balos ni na jahat, lang marsubil, lang mardondong, lang marmalas ni uhur hanami bani hasoman. Pargogoi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Bolak ope ni juma inganan manaburhon boni ni hata ni Tuhan. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 466, bait na parlobei, paduahon pakon patoluhon. Shalom, ibanta ganup. Masuk ma hita hubani penegasan warta jemaat Minggu tanggal 30 April 2023. Na parlobei hubani seksi kategorial sekolah minggu. Hubani seksi kategorial sekolah minggu, sadalan hubani kerjasamata pakon UKI. Jadi sihol ilaksanahon do sada kegiatan ni niombahta sekolah minggu pakon Fakultas Sastra UKI. Ai ma les bahasa Inggris secara online. Ipungkah ma ai holi bani tanggal 6 Mei sampai 8 Juli, setiap hari Sabtu sebanyak 10 kali pertemuan. Janah domma mendaftar niombahta sampai sonari ai ma 24 peserta. Jadi hubani nasiam Pokja Pendidikan ase ipantau holi pelaksanaan ni kursus bahasa Inggris on. Na paduahon, bani seksi na maposo. Sihol iadongkon do partonggoan na maposo saresort Cililitan. Ai ma bani ari Minggu, tanggal 7 Mei 2023, ipungkah pukul 14 WIB sampai selesai, tempat GKPS Lubang Buaya. Jadi hubani nasiam na maposo ase mandihuti acara partonggoan on. Janah hubani nasiam na maposo, na lape ope terdaftar i kuria on, boi do mendaftar lobei sebelum dong surat pindahan jemaat sebelumni, tapi mambaen surat pernyataan, boi hubungi wakil sekretaris na maposo, Hana boru Sinaga. Janah hubani na maposo, ase mambayar iuran ni na poso, ai ma 10.000 per bulan tene. Jadi boi bayaron hubani bendahara na maposo, Pika Silitonga. Na berikutni hubani seksi bapa. Seksi bapa mangadongkon PA hari Kamis tanggal 4 Mei 2023, ipungkah pukul 19 WIB, ianan ruang sekolah minggu lantai sada. Jadi hubanta bapa ase roh ma mandihuti PA on tene. Jadi holi jai na mangidangi ai ma bapa hun sektor onom. Bani seksi inang, sihol iadongkon do PA seksi inang, bani hari Rabu tanggal 3 Mei 2023, ianan ruang sekolah minggu, ipungkah pukul 17 WIB. Janah hubani nasiam inang, ase mandihuti PA inang. Na berikutni ai ma pangapohon kuria. Sihol iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Bapa Jarinson Sinaga, ai ma bani ari Minggu sadari on, tanggal 30 April 2023, ianan lantai sada. Jadi hubanta haganup, ase riap hita mandihuti acara pangapohon on, halani on pangapohon kuria tene. Na berikutni Bapa Inang, hubani Pokja PSI. Bapa Inang hita haganupan, mulai minggu on ipungkah ma pembangunan lift ni garejanta on. Ase boi orang tuanta boi podas langsung naik hu lantai dua tene. Jadi sadalan hujai, iprogramhon do pembangunan ni on kira-kira 3 bulan prosesni. Jadi agak terganggu holi hita, anggo dong pembangunan i garejanta on, jadi maklum hita tene. Janah boan hita ma bani tonggo. Ase dear torsa haganup sesuai dengan program, ai ma 3 bulan atau 90 hari kerja. Salosei ma holi ai, janah buei do memang dana ibutuhkon hujai. Tapi porsaya do hita, anggo riap hita, satonggo hita ganup, dear do haganup mardalan ai. Jadi ai ma harapanta, ase boi mardalan dear, ai ma pekerjaan lift tene na adong i garejanta on. Na berikutni Bapa Inang untuk partonggoan, boi torih hita partonggoan sektor, bani tanggal 5 Mei, boi torih hita bani warta jemaatta, sektor sada i rumah ni Bapa Yudo Haloho, sektor dua i rumah ni keluarga Gianta Diar Sinaga, sektor tolu i rumah ni keluarga Sintua Eben Saragih, sektor opat i rumah ni keluarga Sintua Kasiaman Purba, sektor lima i rumah ni keluarga Sintua Rosmalince boru Saragih, sektor onom i rumah ni keluarga Sintua Rinaldi JD Purba. Jadi hubanta ganup anggota sektor, ase pardiatei hita tempat partonggoanta pakon jadwalni ase roh be hita haganup ai mandihuti partonggoan sektor. Jadi ai ma penegasan warta, tambah ni ai, na maribadah Minggu bani tanggal 23 April. Dalahi dong 35 halak, naboru 30 halak. Janah bani Minggu siang ni dalahi 96 halak, naboru 112 halak. Jadi Bapa Inang, anggo itotal hita on, jumlah na roh marminggu berarti 273 halak. Secara database on sekitar 25% dope on. Nah, jadi hubanta ganup, janah hubani nasiam pengurus sektor, hubanta majelis na marjumatangani, ase paingat hita ma jemaatta ase riap hita markebaktian setiap minggu. Sonai ma penegasan hubarta jemaat ibadah sadari on. Tarima kasih, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan, halani pangkasomanimu hubannami Tuhan, bani na saminggu on Tuhan. Hape aktivitas nami, ihasomani Ham ma nami Tuhan. Sadalan hujai roh ma hanami rumahmu on Tuhan mangkatahon tarima kasih hu Bamu, bani haganup pangkasomanimu hubannami. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe Tuhan, mangelek do hanami hu Bamu. Sai Ham ma tong mangkasomani hanami, bani haganup aktivitas nami, bani minggu-minggu ke depan Tuhan. Sai Ham ma na mangajari hanami, sai Ham mambere gogoh hubannami. Porsaya do hanami Tuhan, Ham do mangkasomani hanami. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Tuhan, martonggo hanami Tuhan hubani piga-piga program ni jemaatmu na sihol silaksanahon nami Tuhan. Mangelek hanami hu Bamu Tuhan. Urupi Ham hanami Tuhan, hasomani Ham hanami, ase boi mardalan haganup Tuhan. Khusus ni Tuhan, tonggohon hanami Tuhan, bani acara ni Paskah Lansia Tuhan, sa-Distrik Pitu na sihol ilaksanahon Tuhan, bani tanggal 8 Mei 2023 i GKPS Tangerang. Holong ma uhurmu Tuhan, hasomani Ham haganup orang tua nami na dob lansia, ase boi riap sidea malaksanahon ai ma perayaan Paskah Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami ma homa Tuhan hu Bamu. Haganup Tuhan, orang tua nami na lansia, sonai homa inang Naomi, sonai homa na tading maetek Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, Ham do mambere gogoh, Ham do mangkasomani sidea, ibani haganup langkah ni sidea, ibani siganup ari. Hasomani Ham tong sidea Tuhan, bere Ham malas ni uhur. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo homa nami Tuhan, hubani niombah nami Tuhan, na ibani proses pendidikan, bani tingkat TK sampai perguruan tinggi Tuhan. Marondoskon nami hu Bamu Tuhan, hasomani Ham sidea bani perkuliahan ni Tuhan. Ase boi ihuti sidea perkuliahan ibagas na dear Tuhan. Boi homa salosei target ibani na dob irencanahon. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo ma hanami Tuhan. Mangelek hanami hu Bamu Tuhan, hubani niombah nami Tuhan, na maposo na sedang mencari pekerjaan. Tuhan, patuduh Ham Tuhan, sesuai pakon kepintaran ni sidea, sesuai dengan aha dong na dob talenta bani sidea Tuhan. Tuduh Ham pakorjaan hubani sidea Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon nami ma Tuhan, hubani niombah nami na maposo, na mapatut Tuhan mendapat teman pendamping hidup ni Tuhan. Holong uhurmu Tuhan, iondoskon nami hu Bamu na maposo nami on, patuduh Ham Tuhan, ase boi tongon sidea Tuhan, boi mencari pendamping hidup Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo ma hanami Tuhan, bani ganup na dob irencanahon i kuriamu on Tuhan. Terlebih Tuhan, na sihol ilaksanahon, ai ma untuk niombah nami sekolah minggu, ai ma les bahasa Inggris secara online Tuhan, pakon Fakultas Sastra UKI. Tuhan Naibata Bapa nami, pargogohi Ham tong homa Tuhan haganup na ikut terlibat dalam kegiatan on Tuhan. Sonai homa ia itonggohon nami Tuhan homa Universitas Kristen Indonesia atap UKI Tuhan. Ase boi tongon menjadi universitas na peduli pakon lingkungan ni Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Tuhan, martonggo hanami hubani niombah nami Andreas Damanik Tuhan, na bani sore on Tuhan rencana mulak hun Medan hu Jakarta Tuhan. Hasomani Ham ia i perjalanan Tuhan, ase boi pajumpah pakon orang tuani i Jakarta on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo ma hanami Tuhan, bani niombah ni jemaatmu ma Tuhan. Ai ma Jo Reinhard Saragi Tuhan. Na rencana Tuhan berangkat bani hari Senin na lewat, Tuhan. Tapi halani administrasi, Tuhan, terganggu, pemberangkatan tidak jadi dilaksanakan, Tuhan. Holong ma uhur-Mu, Tuhan, domma ilengkapi ganup, janah patar tanggal 1 Mei rencana berangkat hu Sydney, Tuhan. Hasomani Ham i perjalanan, Tuhan, sonai homa hubani orang tuani, Tuhan, hasomani Ham tong orang tuani. Tuhan Naibata Bapa nami, buei, Tuhan, pangidoan nami hu Bamu, tapi botoh do Ham, Tuhan, aha na porlu bani hanami marsada-sada. On ma tonggo nami, Tuhan, ipadas hanami on, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima itangar hita hata ni Naibata na ipadas ni Bapa Pimpinan Majelis Sintua Jamulianer Saragi, mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, bait na parlobei pakon paduahon. On idodingkon marbalos-balosan. Boi idah hita holi bani slide. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Halani iudut Ham dope goluh nami das hubani panorang on. Sihol ma tangaron nami hataMu na mapansing in, urasi Ham uhur pingkiran nami, ase iarusi hanami hataMu in. Marhitei AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Horas ma banta haganupan. Kurang semangat. Sayap kiri. Horas ma banta haganupan. Terima kasih. Saya sapa dulu unsur niombah na maposo. Karena minggu kemarin mereka sudah melaksanakan pembinaan. Kita mau lihat. Salom hubani na maposo. Adakah di sayap sini? Saya ulang. Salom hubani na maposo. Ternyata ada di Sabang, ada di Merauke. Baik. Hubani niombah nami na maposo yang sudah dibina, Mulai hari ini beribadah, tadi sudah kita dengar statistik yang hadir Minggu tanggal 22, 23 ada berpengaruh. Karena pemuda dibina. Hari ini masih banyak kursi sayap kanan, sayap kiri, tengah belum terisi. Covid sudah berlalu. Domma sehat tanohta on. Aha do use alasan? Mari 450 setiap minggu kehadiran kita baru marolop-olop. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta sadari on ibuat humbani Psalmen 100 ayat 1 das hubani 5. Baca hita marsibalos-balosan. Dalahi ayat ganjil, naboru ayat genap. Pukah hita dalahi ayat banggalni, au mambasa, siap ai holi hita ma ganup dalahi. Ojur-ojur mamuji Jahowa siparidop uhur in. Psalm bani galangan hatarimakasihon. Puji ma Jahowa, ale sab tanoh on. Botoh nasiam ma, Jahowa, Ia do Naibata, Ia do na manompa hita, Ia do simada hita, bangsaNi anjaha biri-biriNi na pinarmaanNi. Ai pardear layak do Jahowa, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurNi, anjaha marsundut-sundut do hasintonganNi. Amen. Ai ma dasni. Bapa inang ronsi niombah nami, porlu ipatugah hanami. Mase PMJ marambilan? On hasil haputusan Sinode Resort. Setiap minggu kelima bani tahun on, PMJ do na martugas. Jadi dong lima minggu ni tahun on, Januari, tanggal 1 bulan 1 2023, PMJ martugas. Baru bulan April, bulan Juli, bulan Oktober, bulan Desember. Jadi dong lima hali hanami martugas. Buean ma use hanami tene. Ai ma. Jadi full timer sadari on, na i resort on, seng libur. Mereka melakukan monitoring sekaligus mengevaluasi. Cuman lang adong hudidah ijon. Aman hanami. Kan ai do. Na sogot pe lang roh sidea. Aman. Siang on pe lang roh. Aman. Mudah-mudahan sidea lewat Zoom. Ai ma tugah-tugah na parlobei, ase ulang. Kenapa kali ini PMJ berkhotbah? Kan ai do. Jadi halani haputusan do ai. Ketika haputusan, mari kita kerjakan secara bersama. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Minggunta sadari on Minggu Jubilate, marolob-olob. Topik mingguan marmalas ni uhur panramotion ni Tuhan. Hita haganupan mungkin sadari on, tumben hari ini lagu-lagu panjang-panjang. Biasanya nggak begini. Ini sampai empat ayat, lima ayat. Mungkin dapot nasiam do ai. On ma jago ni tim Pokja ni Cililitan on. Tepuk tangan dulu. Belum dapat seperti ini. Au piga gereja hudalani marminggu, tidak ada yang mengimbang GKPS Cililitan. Tepuk tangan dulu. Ya. Anggo ipardiatei hita nakonai, mase ma sonai ganjang-ganjang ni doding ai? Ai ma Jubilate. Ai ma olob-olobta hubani Tuhan Naibata. Luar biasa kan? Tidak sembarangan menyusun lagu itu. Gas terus langsung ai. Dilihat topik mingguan sehingga relevansinya tepat dan akurat. Hita haganupan na nihargani Tuhanta Jesus Kristus. Bani ayat banggalni, ojur-ojur mamuji Jahowa siparidop uhur in, ojur-ojur. Hita haganupan, orang tua, saya sederhanakan ambilan ta on. Ojur-ojur ni orang tua hubani niombah. Baru holi, ojur-ojur ni Naibata hubani umatni. Yang dekat dulu. Naibata na idah hita, ai ma na matorasta, ai ma orang tuanta. Ojur-ojur ni bapa pakon ni inang hubani niombahni, tontu yang terbaik. Dong do doding ni artis Simalungun tiga zaman. Zaman yang pertama, iojur ham do au marsikola, o bapa, o inang. Dingat hita pe ai? Orang tua yang sudah 70 ke atas, saya yakin masih cerah. Pak Saragih juga masih cerah itu. Tahun 79. Ojur-ojur ni orang tua hubani niombahni, ase niombah on meningkat jauh dibandingkan dengan orang tua. Ai ma. Itarokkon orang tua ai do marhorja. Sijengesan do suan-suanan ni hasil tanini ijual, ase dapot duit. Ija ma siroanan, ai ma tading i rumah. Lang mungkin inang nami asa sonai. Pada umumnya orang Simalungun seperti itu. Ija ma sijengesan galuhni, dayokni, atap aha pe pinahanni, ijual do on. Ase aha, ase dong duitni. Duit ai untuk ise? Niombah marsikola. Dengarkan itu, anak-anakku. Ojur-ojur. Ai ma ojur-ojur ni orang tua hubani niombahni. Ai ojur-ojur marsikola. Ojur-ojur na paduahon. Mompo ma ho borungku, anakku. Mompo hubani anak. Laho marhajabuan hubani naboru. On homa ojur-ojur ni orang tua. Pusok do uhur ni orang tua, anggo domma niombah tiba saatni lape marhajabuan. Dengarkan ini, anakku. Dah? Ketika memang sekolahmu sudah selesai, ketika kamu memang sudah bekerja, apapun itu pekerjaan, yang penting bisa membeli beras gajimu, maka langkahkon ma langkahmu, anakku, boruku. On do ojur-ojur ni orang tua. Saya sederhanakan saja ambilan ini. Nai ma halak na porsaya hubani Tuhan Naibata. Halani hita haganupan, hata tarima kasih ni bangsa ai hubani Naibata. Halani bangsa ai terhindar, lolos, atap pe totap iramotkon Tuhan Naibata pargoluhonni siganup ari. Itulah ucapan syukur bangsa itu kepada Tuhan. Ucapan syukurta bani sadari on, tontu dong sukun-sukun. Saya ambil tiga kata kunci ambilanta bani sadari on. Na parlobei, mase ma maningon martarima kasih hita hubani Naibata? Mase ma maningon martarima kasih kita hubani Naibata? Itu yang pertama. Kira-kira aha do jawabanta? Jawab dalam hati saja. Gak usah bersuara. Kenapa sih kita berterima kasih kepada Tuhan? Sederhana kan? Saya mengambil, lang pala bahat hubuat. Saya sedikit saja supaya bisa dijabarkan. Sada ciri orang, ciri-ciri orang yang beriman. Ai da sada. Ai ma tanda-tanda ni halak na porsaya hubani Tuhan Naibata. Ra do da KTP tercatat Kristen. Tapi parlahou lang songon suri teladan ni Kristus. Boi do idingat hita. Dong 10 kalak na gadamon kusta. Di antara yang 10 itu, piga do na mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan Jesus? Sada. Bayangkon hita i, Bapa Inang, niombah. Ada 10 kena penyakit kusta, gadam, sapari i huta gadamon. Anggo gadamon jolma, lang boi dimakamkan di makam umum itu. Dimakamkan di tanah lokasi yang tidak bisa dilintasi manusia. I salasah. Tahu salasah? Tanah yang tidak mungkin dilewati manusia. Karena apa? Supaya virus gadam itu tidak menjalar kepada orang yang melintasi lahan itu. Ngeri kan? 10, Bapa Inang, boritan gadam. Siah halak lang adong mangkatahon terima kasih hubani Tuhan Jesus. Boi ibaca hita ai bani Lukas 17 ayat 15 das hubani 19. Hita haganupan na nihargani Tuhanta Jesus Kristus. Ciri orang yang beriman. Ya. Dia selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Nai ma namin hita on. Hah, au minggu on otik do penghasilanku. Lang mengucap syukur au. Bapa inang hita haganupan. Pitah manggoluh pe lah hita, anggo iduitkon oksigen on, dah, seng taretong be da. Ai do kan? Ciri-ciri orang yang beriman. Mari mengucap syukur kepada Tuhan. Ai na parlobei. Na paduahon, Roh Kudus ada dalam hati kita. Coba, Roh Kudus, Tonduy Napansing, sogop longkot bani angkulanta on. Ise na sering emosi, ise na sering marah-marah, ise sering mendendam, ise sering subil, ise sering kata-kata yang tidak ada energi positifni. Lang longkot Roh Kudus bani angkulani. Tapi ketika dia senyum, sapa dia, martoruh ni uhur, lam-lam, dan lain-lain, longkot ma ijai Roh Kudus. Hubani niombah. Ketika niombah selalu banggalan hatani hubani na matorasni, Roh Kudus antara masuk dengan tidak masuk dalam angkulani. Ayo, jinakkan Roh Kudus hadir di dalam diri kita sendiri. Ayo, perobahi. Kita sederhanakan saja ambilan ini. Ya, Roh Kudus ada diam dalam hati kita. Orang yang isorapi Tonduy Napansing, orang yang selalu Roh Kudus berdiam dalam dirinya, maka dia mengucap syukur dalam segala hal. Mengucap syukur dalam segala hal, tidak pernah mengeluh. Age pe lang dapot hita songon na ibagas uhurta. Kadang-kadang di dalam kehidupan ini, kehidupan ini kita ibaratkan pahit sekali. Pahit sekali terus. Bapa inang hita haganupan, age pe na mapaet dapot hita, usahakan Roh Kudus ada di dalam hati kita. Ulang ge, anggo sanggah makmur do hita, sanggah dapotan pasu-pasu hita, sanggah dear kehidupan ekonomi, Roh Kudus longkot, itu wajar-wajar saja. Wajar-wajar saja itu. Tetapi dengan sebaliknya, ketika memang kita bergumul berat, usaha mandek, pansarian lang dong, mardomdom na borit, Roh Kudus usahakan bertahan di dalam diri kita. Ase dong do, sering do tonggo ni halak, age pe galek angkula ni sasada halak, tapi Tonduy ni Tuhan bere ham semangat yang menyala-nyala. Ai do maksudni ai. Mari, hidupkan nyala, nyalakan Roh Kudus di dalam hati dan pikiran kita, sehingga kita selalu marolop-olop bani goluh on. Itulah kata kunci yang pertama. Kata kunci yang kedua, mase ma maningon mamuji Naibata? Kira-kira aha do jawabannya i? Mase ma maningon Naibata Jahowa sipujianta, mase lang na bayak ai? Mase lang idolanta? Jawab dalam hati ma lah tong. Ase bagas, longkot. Saya kasih saja juga, gambaran saja saya kasih. Mase ma mamuji Naibata? Jawab ni sederhana, karena Tuhan menciptakan saya. Ayo dah. Boi baca hita bani Wahyu 4 ayat 11. Halani hita tinompa ni Naibata. Baca hita bani Psalmen 150 ayat 6. Sagala na marhosah maningon mamuji Tuhan Naibata. Haleluya, nini. Kan nai do. Anggo marhosah pe, puji hita Tuhan Naibata. Lang ra do sonai ge songon na mongkap-ongkap hita. Ai Tuhan, au mongkap-ongkap do au, sadari on lang mamuji Ham au dan. Ulang sonai. Torus. Torus. Sepanjang hari. Halani hita tinompa ni Tuhan Naibata. Segala yang bernapas harus memuji dan memuliakan nama Tuhan. Sadari on hita marolop-olop mandoding napas kehidupan, menyanyikan puji-pujian kepada Tuhan, ai ma wujud ni hata tarima kasihonta hubani Tuhan, iudut dope goluhta on das hubani sonari. Ise ma ise sitorasan ijon, Bapa Sintua Dolok sian Sitopu. Madonok ma 85 rein. Tene pa. 87. Kan? Oh? 79. Oh, 79. Nah, in bapa on ma ranking sada. Yakin do ai. Na roh on. Au olop-olopku bani Tuhan Naibata 83 tahun. Ai ma tonggongku bani Tuhan Naibata. Hita haganupan na ijon on. Boi do iralat tonggo. Boi do iralat tadong hinan ia tongkam, au 79 tahun lah nini. Boi do iralat ai. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Amin. Au 83 tahun. Ai pangindoanku bani Tuhan. Au, seng huralat be ai. Holi niombah pahompu pusok uhurni. Lihat dulu ompungmu itu, haha, bau, nini kan ra do sonai. Mardosa use. Dah, hubani pahompu, anak-anakku. Kalau kau udah kau lihat orang tuamu, ompungmu, jangan bilang begitu. Ya, dong do sonai da, yakin do nasiam? Iya. Jangan begitu. Age sanggah mangan ham, stop dulu nasimu itu. Bereskan orang tuamu, bereskan ompungmu. Baru ibere Tuhan Naibata umur na ganjang hubamu. Ai do titah ni da. Tidak bisa disangkal itu, digenapi itu. Pasangap ma, ase dokah ho manggoluh. Itu bukan titah main-main itu. Ya. Tinompa do hita. Harga do hita i lobei ni Tuhan Naibata, halani ai mengucap syukurlah kepada Tuhan dalam segala hal bani kehidupanta. Ai do intini. Age sanggah bergumul hita, lang adong pansarianta, ekonomi merosot, jangan takut. Hita tinompa ni Tuhan Naibata. Ibere do banta uhur, pikiran, akal untuk bekerja, bekerja, dan bekerja. Ai na parduahon. Na mangihut, mase ma maningon mamuji Naibata? Yang kedua, Tuhan menopang kehidupan kita. Tuhan menopang kehidupan kita. Boi ibaca hita bani Ibrani 1 ayat 3. Ditopang. Ditopang Tuhan. Jangan takut. Age pe i lombang bagas hita, mardalan hita bani dalan na landit, tidak takut jiris. Ulang ke ipajiris-jiris. Tetap berusaha menyelamatkan diri. Nah, itu ke. Oh, ambilan ni bapa ai. Ulang pajiris-jiris, ubaen main. Kan sapari anak-anak sonai do hita kan. Anggo dong hubang, ya jirislah. Kan begitu. Jangan begitu. Tetap waspada dalam segala hal, di mana, kapan pun kita berada. Ai do ke. Ulang ketika zona aman kita, tahu-tahu bisa datang yang tidak kita inginkan. Yakin di tai? Ai do da. Apalagi pemuda naik kereta, sepeda motor, hati-hati di setiap persimpangan jalan. Sekalipun jalur itu jalurmu setiap hari, tetap waspada. Jangan dikira sudah tenang ini aman. Ya, orang-orang yang itunya nggak aman, kita sih aman. Orang yang datang ini mungkin dia sesuatu yang kurang konsentrasi, kan itu. Tuhan menopang kita. Ai do ase mamuji Naibata hita. Ai ma kata kunci yang kedua. Na patoluhon. Naha do sikapta sanggah mamuji Naibata? Oh, kan on kadang kita sepele saja di sini. Aku sederhana aja kubuat ambilan on. Naha do sikapta sanggah mamuji Naibata? Au nokon ai sering do au kan mangkawah dompak pudi. Saya mau melihat jemaatku ini anggo mandoding, tongon do mandoding humbagas uhur, itu yang kulihat tadi. Dong do da asal doding-doding. Hiduplah Indonesia Raya. Dong do sonai. Ada. Badanni ijon, uhur pikiranni merawang-rawang. Hita haganupan. Salah sada sikapta laho mamuji Naibata bani pandodingon. Ai nokon ai ase huhatahon, tim Pokja ibadah ini, mereka sudah bergumul mungkin, apa kita buat? Bagaimana acara kita buat ketika kita pada Minggu Jubilate ini? Ai do da. Maka tadi ayat-ayat lagu-lagu itu mereka perpanjang. Maksudnya itu supaya dalam uhur pikiranta tumbuh semangat bagaimana Tuhan yang sayang kepada kita. Ai do da. Anggo pusok uhurmu, dodingkon ham doding puji-pujian. Lintun do sibolis manangar hata ni doding ni halak Kris. Ulang homa idangdutkon ham ketika bergumul. Jangan. Carilah doding-doding puji-pujian bani Bibelta ketika kita ada pergumulan. Ya, sekarang sudah gampang. Di handphone kita bisa kita lihat. Tuhan, saya sedang bergumul. Munculkan ayat-ayat topangan untuk hidupku, Tuhan. Klik, keluar dia. Marondos ma ho hubani Tuhan Naibata, ai isarihon do ho, nini. Bisa begitu. Roh Kudus lahir lokot bagas uhurta. Iblis kita singkirkan. Wah, i do da. Age aha horjamu, Bapa? Age i pasaran an. Wah, aku kan orang pasar. Orang jalanan. Harus kelihatan ciri-ciri orang Kristen. Itu nilai plusnya kita yang minoritas ini. Au anggo tangkujaha nami keluarga marmobil. Ketika ada mobil yang berhenti kita lewat, kubilang sama Ruth, itu orang Kristen itu. Kenapa Bapak bilang begitu? Iyalah, kasih. Ada Ahabnya itu, kita yang duluan dia dipersilahkan. Sebenarnya bisa dia sodok itu, tapi enggak. Itulah ciri-ciri orang Kristen. Hita on pe sonai do. Ayo, jemaat GKPS Cililitan, di mana pun kita berkecimpung, apa pun pekerjaan kita, tunjukkan sikap orang Kristen. Ya, Tuhan Yesus siparmahan hita biri-birini. Suri teladan sudah Dia tunjukkan kepada murid-murid-Nya. Sudah Dia tunjukkan kepada bangsa-bangsa Israel. Bahat perumpamaan nongkan na isobut bani sibasaon ai. Hita haganupan, dalan ni Tuhan Jesus ai ma, Ia do labah. Hun labah ai ma hita kaluar masuk, ulang humbani jendela. Ulang menerobos pagar orang. Antri. Budaya antri, wujud orang Kristen. Nah, itu dah. Oh, emangnya dari Kristen itu, Pak? Ya, iya, betul. Sabar. Bani hamarsikon, golgol bani tonggo. Kan ai do. Ai ma nomor sada. Na paduahon, baca kitab suci. Ya. Nah, do sikapta, baca kitab suci. Hosah ni halak na porsaya, baca kitab suci. Terserah kitabmu, bahasa Indonesia, bahasa daerah, bahasa Inggris, nggak apa-apa lah. Pakai mana yang bisa kita berkomunikasi dengan Tuhan. Sapa Tuhan di setiap pagi. Di grup Bapak sudah banyak itu. Grup majelis sudah banyak. Mungkin di grup lansia juga ada, di grup pemuda juga ada. Ya, salah satu sikapta laho mamuji Naibata, maningon berkomunikasi hita pakon Tuhan Naibata lewat baca firman Tuhan. Baca firman Tuhan boleh enggak itu? Boleh. Dengarkan nyanyian rohani boleh enggak? Boleh. Dengarkan YouTube rohani boleh. Nah, jelas bagaimana supaya Roh Kudus berdiam di dalam diri kita sendiri. Itu yang perlu. Nah, terakhir, doa tiap hari. Sikap kita mamuji Tuhan Naibata. Tonggo. Tonggo do dalanni ase jumpahan ho. Tonggo tidak perlu panjang lebar dan diatur-atur, tetapi hati yang tulus memohon kepada Tuhan, jelas permohonan kita. Ketika Tuhan belum jawab, jangan langsung marah kepada Tuhan. Mungkin Tuhan dengan cara lain yang memberikan maksud doa kita itu. Kita harus tahu di situ. Ulang ge Tonggo hita misalni, Tuhan, bere Ham bakku misalni boras sakarung setiap bulan. Beras mungkin nggak dikasih satu karung tiap bulan. Kan begitu. Mungkin bentuk lain Tuhan kasih, tetapi bentuk lain ini bisa kita gunakan supaya bisa membeli beras. Sederhana. Mari kita di dalam kehidupan kita, kita rasakan dalam kehidupan kita, kira-kira campur tangan Tuhan bani goluhta siganup ari dong atap lang. Anggo marhosah pe hita, campur tangan Tuhan selalu ada di dalam kehidupan kita. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Domma itangar hanami hata-Mu in. Jonamkon Ham ma in, Bapa, bani atei-atei nami, ase boi ihorjahon hanami in ibagas ringgas ni uhur, totap maronjolan hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu, Bapa. Itonggohon hanami jemaat nami, na nuan rawat jalan, atap pemulihan, atap nuan sedang di rumah sakit, Bapa. Martonggo hanami hu Bamu. Itonggohon hanami Bapa Sintua Sahman Purba, Bapa Marder Munte, Inang Rosmerita boru Girsang, Inang Merliani boru Purba, Bapa Broni Girsang, Inang Welmi boru Damanik, Inang Sintua Lesmariani boru Purba, Bapa Saud Sitompul, Inang Sintua Abina boru Saragih, Bapa Suesdin Saragih, Inang Nyonya Tarianus Damanik, Inang Sintua Asrida Saragih. Kuatkan, Bapa, seluruh orang tua kami ini. Bere Ham semangat hubani sidea, Bapa. Age pe galek angkulani, tapi tonduyni tongtong bergelora. Kuat kuasa Tuhan selalu ada di dalam diri mereka. Holong atei-Mu, Tuhan, tatap Ham haganup jemaat nami on, hanami na roh on, Bapa, atap adong kondisi kesehatan nami na kurang fit. Porsaya do hanami, Bapa, marhitei sipanganon, siinumon tambar na ipangan hanami, mangkorhon do in, ase podas angkula nami, Bapa, ibagas na sehat. O Tuhan Naibata Bapa nami, ronsi keluarga na mangabaru, Bapa, bere Ham uhur sabar, bere Ham homa kasih sayang, ase sanggah boritan atap hurang sehat pe, kasih sayang Tuhan tidak pernah berhenti bagi orang yang percaya kepada Tuhan. O Tuhan Naibata Bapa nami, pargogohi Ham hanami haganup, Bapa, na roh on atap na lang sompat roh hu rumah-Mu on, tongtong pargogohi Ham sidea haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, atap adong, Bapa, na lang tama horja nami ibagas minggu on, salpuhon Ham ma in humbani partingkian-Mu, ase talup hanami manjalo pasu-pasu na humba-Mu. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Bapa. Sasap Ham ma dosa nami in, jalo Ham ma tonggo nami on, ipadas hanami hu Bamu. Pitah marhitei-hitei Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Situmbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galangan hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hubamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear ampa na laingan. Bani panorang on, iondoskon hanami do hubamu, na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami, na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan sisombahkononnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami, marhitei Tonduymu, ase lambin iidah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonmu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami, laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hubamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Huondoskon bani Jesus. Ham Tuhan Jesus Kristus, na dob naik hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in. Malas do uhurnami, mardingat na dob saud do ganup sura-sura ni Naibata Bapa, laho mambere haluahon hubani dunia on, ai ma marhitei na dob saud Ham naik hu nagori atas, mulak humbani hasangaponmu. Domma ipabangkit Ham, gabe Raja ni sagala raja, janah gabe malim bolon, mangapiti sagala na porsaya, ase parrupei bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Pargogoi Ham ma hanami kuriamu, ase totap mangarap janah marhaporsayaon hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma homa sagala horja ni kuriamu, ase lambin doras parrarat ni harajaonmu. Maidop ma uhurmu, jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Laho ma nasiam, songon sonon do hata ni Jahowa Zebaot, dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasoman. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. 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 Terima kasih ma banta ganupan. Masih banyak orang, masih banyak. Nggak ada kan di Nyanyi apa kita? Salam-salaman orang itu. Oh, iya, salam-salaman. Nyanyi apa? Orang ini lagu yang mana? Lagu yang mana? Apa yang ini? Mana liriknya? Liriknya ambil. Kalau kayak yang di grup tadi aja. Ih, melo kali tuh, Bang. Yesus. Oh. Ayo, bikin lah. Apa liriknya? Apa liriknya? Allah sumber kuat.